Tini sangrongsalno haste gwnangwi khlaijagwi tongma hai khe Longtrai Valley Government Degree College o TISF ni puila panda malaimung songchajakha Longtrai Valley Dolai Tripura Monu Town Hall nogo. Aro thangwi manjakha TISF ni Central In-charge David Murasing, manjakha MDC eba TISF ni Central In-charge Sodagar Koloi, YTF ni Central Working President Hollywood Chakma, Dolai District YTF President Kishan Debbarma agosong. Puila manjaknai adongrokno risa kaniwi tei badge supriwi borom rimani ulo jati kwthar mwswngwi panda chengsawi rikha manjaknai joto adongrok. Manjak phainai rokno, jotto electronic media rokno ang belai kheno hambai yapharo, chwng bai baksa kwrwng tongma bagwi. Tini chini TISF ni puila, sudu TISF simi ya, Longtrai Valley o chini jara college o porinai chhatro chhatri rokni obo puila freshers meet program. Bises khai chini TISF ni bisingtwi chwng Longtrai Valley College no rwgwi chwng TISF ni kaisa freshers meet malaima panda chwng songchakha. O panda tabuk Longtrai Valley ni Monu amchaini town hall o chwng khlai tongo. O jaga o panda no mwchang rina bagwi chini borom gwnang central ni in-charge chini da David Murasing tei Suraj Debbarma, loge tongo chini YTF ni working president Hollywood Chakma no khobwi district ni president Kishan Debbarma akosong chwngno loge rikha o panda no naithothok muithothok khlai tisana bagwi. And chwng sana muchungo TISF o bisi ni simi, o bisi ono chini TISF bo songjago, o bisi no puila freshers meet program bo khaijago, o mai kheno chwng bisi brum no chwng freshers meet program khlai thanai. O jaga o tini first Longtrai Valley o TISF ni program khai bahai ma tongkha? Oro chini cherai rok aswk bisi kwdwk ni simi, omo hai khe kunu somoi phano refreshment type ni kunu program panda songchajakya, boni bagwi chhatro rokni belai no feedback kaham, borok belai no refreshment wngma bagwi chajagwi tongo and sobse important kok hwnkhe chhatro rok kwtal kwtal jara admission wngo college o, khoroksa bai khoroksa siniya. Tini o freshers meet pandani bisingtwi, malaima pandani bisingtwi jotono kai khoroksa bai khoroksa sini laikha, khoroksa bai khoroksa saimankha bo amchaini, bo kamini, bwswk jona, bwswk borok chini o jaga poriwi tong, obo bo sikha. Haini bagwi chhatro rok belai no kha tongthokjak. Oro chini Tiprasa je freshers meet o je phainai rok prai 300 rok tongo student. Jotono TISF ni recently membership nanai rok, membership college ni student simi no. Bobo college ni? Only Longtrai Valley ni je college, tamo college hin bono? Longtrai Valley College no hino, degree college. Songno tini chini TISF ni first freshers meet eba kheba malaima panda Longtrai Valley Degree College ni tini Monu Town Hall o songchajak kha. Belai khatong khaja kheno borok palailai tongo. Hwnkhe joto freshers meet ono chwng nukha chini students rok, college o pornai rwng swrwngnai rok. Khwnao bo tei kaisa college o program tongo chini freshers meet Dharmanagar o. Joto college ono ekdom khatong khaja kheno tabuk je freshers meet TISF ni abo palaijagwi tongo tei o students rok ni je present bwswk khe borok ni je o jaga o phai khatong khaja khe borok phai tong, abo to norok nugwi tongo, norok kisa video ni bisingtwi phunuk di. Amarpur College wngthung, Agartala wngthung, Udaipur wngthung, jotto college, jekuno college o joto Tiprasa tongnai jottono khatong khaja khe omo hai palai tongo. Tei bwskango tei koi ekta college o bo amo hai kheno palaijaknai. Hambai.